Ekipa konjunta lideradu husi Komisaun Anti-Korrupsaun halo buska ba edifísiu CRVP hodi buka tuir funsionáriu na'in-ualu ne'ebé alegadamente halo kobransa ilegál. Komisaun Anti-Korrupsaun ho ekipa konjunta tersa semana ne'e halo buska ba edifísiu CRVP hodi buka tuir dirijente no funsionáriu na'in-ualu ne'ebé virál iha média sosiál tanba alegadamente halo kobransa ilegál. Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun hateten, Komisaun Anti-Korrupsaun sei halo identifikasaun durante oras 12, no bainhira evidénsia ruma bazeia ba alegasaun ne'e, ekipa sei husu ba prokuradór hodi halo mandadu detensaun ba sira. Liga ho kazu ne'ebé mak akontese ka espalla iha públiku kona-ba diretór ezekutivu SERVE ho nia ema sira ne'ebá. Entaun, ohin ne'e identifikasaun ne'e ita bá foti em termos de prosesu ne'e. Ita bolu sira ne'ebé mak ita sente hanesan sai responsavel ba iha kazu ne'ebé mak ita atu halo prosesu ba ne'e, mak diretór ezekutivu SERVE ninian, ho nia adjunta, ho mós funsionáriu relevantes ne'ebé mak ita presiza atu halo identifikasaun, tuir lei ne'e, ita dentro de 12 horas de tempo, ita halo prosesu. Maibé se la'o ne'e buat nesesáriu, ita presiza identifikasaun, tuir be normas ka Kódigu Prosesu Penál ne'e iha ne'e, hanesan órgaun polísia kriminál, ami iha kompeténsia 72 horas para atu halo identifikasaun. I orsida, enkuantu identifikasaun termina, dentro de 12 horas de tempo ne'e, se sira koopera ho di'ak, ita sela detensaun ne'e ita la hatama. Tanba ita detein ema ida ne'e, enkuantu nia atu halai, halakon provas, halo krime foun. Ne'e rekizitus lubuk ida tuir Kódigu Prosesu Penál ne'e maka ema ruma ita presiza atu detein. Atu asegura ne'ebá para nia bele koopera, bele prosesu ne'e bele la'o lalais. Hafoin buska iha CRVP, Komisaun Anti-Korrupsaun ho ekipa lori funsionáriu no dirijente hamutuk na'in-ualu hodi halo prosesu identifikasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun durante oras 12 nia laran. José Mendes, Adérito Ximenes, GMN.